joto media phainai rao no khaphang khakchangmo yaphai ou, hing khe tere joto YouTube nai tongnai rao no pai kaham. Tini chung 60 Kanchanpur constituency block committee ni ong ye chung bo khadumo press meet ma khe ha, ma ong mi hing khe miya khe 19 tarik 10 2022 o BJP Jonojati Morcha ni ong ye keha deputation rimo zaga wo Ompi ni constituency ni keha Jonojati Morcha ni je brao rally khe thing yo je bubagra no thoi ha thoi ha hing ye brao je slogan rimo, abo slogan no chung, abo dei khe brao khemo no chung bari khe naisleh ou, sleing ou. Nung party le jeba pho khe khna. Arpho sasaoh ni jati no chung brom tui naima joto ni kortoibo. Party je kuno pho no khemai ou, bo le gonotantrik odhikar ba, je kuno party khemai ou. Are pho nung keha party khe mi hing ye, ter keha party ni houhgra thaoh hing ye bung, party ni houhgra thaohmo hai ya bung, Tripura haste ni le bung raja, 184 jona raja bongsodor ni bung 186 number keha raja. Abo raja no se bung asuh khe thoi ha thoi ha hing tongmai khe thang tong dei bung thoimai ong khe bung dopha no bsa hamo abo chung joto si tong. Bung dopha no hama yama jat brouh ba se bung bodei khe ma kau sa ou, hing khe abo dei khe no brao ni je president tongnai brao pho no abo no naituh khouh ye dai di dai di abo ni baoh ye brao upojukto sasti ri naima ong ni ongthou. Khe chung bodeima je kuno party khe tongmo chung jati ni dopha ni, Tripura ni jonogon ni sartho se chung kam khe nai, keha ni against o chung kau sa ye bodei khe party khe bodeima tola ekdom tola thaoh ni level o thanng ye je party politics khemo, boro le party ni keha morjada pho no kroi, abo dei khe mi chung bodeima no bari khe naisleh ou. Khe bodei khe abo je slogan rinai ni chung je khobor maimo ni mote chung khna ou, abo keha bini mung khe bo Chandra Singh Reang, Chandra Singh Reang mane. Abo dei khe hing ye khna ou, khe abo deima no party ni ong ye pho no brao ni party ni joto houhgra tongnai Tripura ni BJP Pradesh ni president rao no pho chung kabo ni nai ou, abo deima brouh no party yo jate brao ni upojukto sasti ri naima ni ong ni ongthou. Are ya khe le chung bodeima ni no tui ye chung tere brihottor andolon pho no chung ma khe nai. Ma mi khe chung le sasaoh ni dopha no le chung le tola khe chung tui ya, sahka khe tui nai ba chung abo deima brouh je pho no ongthou, sasaoh ni dopha no je nai yang nai le bung le brouh ya, brouh ni tola thanng nai, abo dei le chung abo deima gotona tere ha bobisot wo chung ni nai ya, chung nai pho mchu ya, abo deima jat tang ong ni tang thou, hing khe abo dei khe no brao ni party ni hoite pho no bini against o sasti lanaima ong ni ongthou. Khakchang. Joto media tongnai takhu rao no aini khaphang khakchangmo yaphai phi ou. Mani khe tini yo je borok press meet ma phai joto rao no ang khaphang khakchangmo yaphai phi ou. Mami chung tini press meet ma phai hing khe, thanngnai miya khe pho 19 tarik yo tini BJP Jonojati Morcha rao je brao ni slogan no chini ha ni bobagra, chini 184 jona raja, ksung ksung chini mchoi mchu, bo suh raja mani ye chini ha, ha ni raja ktor thaoh khe chini Isor hing ye je chung mani tongmo no. Brang khe tini yo bobagra thoi ha, bobagra thoi ha hingmo ni baoh ye chung betha khe chini bkha wo khasa ye ma tong ou. Khaphang muhtoi kláimo bai khe ye, miya khe je abo khorang bai khe khna ye chini khaphang wo muhtoi klái ou. Mami hing khe chung asuh Isor dei khe mani tongmo no se brang thoi ha hing rao tong khe, brang ba bo Tipra ha ni bsa ya de, Tipra ha ni bsa ong khe ba brang ba bobagra ba thoi ha hing ye slogan ba ri tongnai nang ya le. Khe ong mi Jonojati Morcha je president, vice president ong tongnai rao, nini tola ni brouh je abo dei khe slogan rimo no, na hoile nang de khrungphi ri ha, na hoile brang de tuisa ye slogan ri phi ha, nang abo no khub sotorko babe ye nang khna chom ye, nang nai chom ye nai di, abo je rinai, rinai ni sahka wo pho je brang krophi tongnang khebu, brang no pho action lanaima khe ye nang no pho ma kabo phi ou. Mami hing khe chini ha bobagra, chung le bung no se bo suh chini thongla kraoh khe ye chung le bo chini Tripura, bo asuh khe ye chini kong bara no ksuh ri tong yagmo. Chung le bini baoh ye se chung le taoh wo mkoih kiao sapai tong ha khe ongmo no. Nang khebu tai pho ni naiphi ou. Nung pho keha Tiprasa, chung pho keha Tiprasa ong khe ba. Chini bo, bobagra no ba kma mi thoi ha hing ye. Bodei slogan no akhe phi tong nang. Khe ong mi, akhe ong mi joto nani Jonojati Morcha tongnai rao, BJP yo je jara khe tongnai, nang pho no, nang ni je tangmarma tang di, chung pho no chini tangmarma tangnai. Bung party le, je kono hing ye sui ha hingmo le, betha khe ye bkha wo chung cha ya khe ong ha khe ong mi, khnang hanang tre bodei khe ye ong wanou, nang nijer pho no chinta khe di. Tiprasa bai Tiprasa se ma khe ni akhe ye onglai phi tong ni. Khe ong mi, nang nijer, nang kau samo no, nang brekhe ye khe ma tong, nang nijer kose ni nai thou. Khe ong mi nang jodi se kose ni nai ya khe, chung pho aring aring le tongmai ya. Ma mi hing khe chung pho je buktui yo jora wo souhnai tong, chung abar chini andolon pho no ma khelai nai khe ong mi joto no khakchang ha bo se kau sa ye no. Joto no phaing kaham, akhe chini media ni takhu phu rao phainaima rao no pho joto no kha bai chung lasa ou. Tini chung ro thumlaimo khe chini 60 number kendro ni 60 constituency ni block committee. Aini yagra wo khe chini bromnang block president. Hing khe aini yaksi yo khebu TWF ni block president. Akhe jang chini YTF ni executive information secretary rao tongpai ou. Akhe uklau wo chini block committee executive rao ni member rao tongpai ou. Khe joto no phaing khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini chung press conference ma khemo khe bo sei. Thanai bo miya wo, miya khi yo 19 tarik wo, je Ompi yo chini bubagra no nana sniya, ang sanchu ya pho nana sniya khe khubai, je kthayama kau samo, slogan samo, je BJP dol ni Jonojati Morcha ni ong ye samo, abo no betha strongly condemn khe ou, bo inhuman, unethics, bo kunu matang kroi, khe bo no rai tongnaima khe kenoi brouh tong, keha khe kla, keha khe broi, brang asuh brang political mileage lanchu baoh ye, brang tini asuh level wo souh thanng ha, je brang spo no kma kau sanai, bekhe sanai brang abo siyang thanng ha, brang political mileage lanai baoh ye se tini brang asuh khe brang ni worker no sa ye, asuh tola khe je nindajonok khe brang akhe ong ha. Abo no ang sanchu ou, brang no kchaihchu ou. Nang jesuh bubagra no sa tong di, jesuh nang khe di, nang chung no jesuh suchreh ni nai di, chung bahcha nai. Chung no thela khe mai ya, bubagra ni tuithemo bai chung chini maimarmo lanai, abo le nang mthaoh mai ya. Nang ni budima je rajniti ekdom low quality ni rajniti, abo je broi bai abo kla, nang mileage la ni hingmo, abo nang 2023 wo pho nuh nai, akhe 2024 wo pho nang no chung joto Tiprasa nang no jawab ri nai. Nang Tiprasa ni vote no saing tong khna le khe, nang Tiprasa ni vote ski pho mai yang nai. Abo ye rajniti nang thungnai khe thung di kaham khe, ja pho mthaoh ya, bo se chini ha ni bagra no tui ye nang asuh brouh thang no pho nang akhe thoi hing ye khemo chung mani mai ya, akhe buskang wo nang jodi abo je sanaiha, nang press conference khe ye khoma saing ya khe, chini bubagra ni thing yo khoma saing ya khe, chung sudu 60 constituency ya, chung bangma, chung andolon khe naima, chung phainai, andolon khe nai chung, akhe nang 2023 wo nang mtui jora souh thanngnaiha, nang samai ya. Abo ye, abo broi bai kla no ang kchaihchu ou, ang mung khunchu ya, abo broi bai kla je houhgra hing ye tuithe tongnaima, nang no srai prai khe no sanchu ou, nang asuh low quality politics ta thung di, akhe chini Tiprasa ni sentiment bai ta thung di, nang thungnai khe rajniti thung di, akhe budima low grade politics ta thung di, abo ye nang abo brouh no je slogan rinaiha no brang rom ye nang action la di, akhe nang bo no press conference khe ye bubagra ni thing yo khoma sainaima hing ye chung nang no saing ou, abo ye bo kau no nang bkha kaham khe laruh di, chini bubagra je ong pho, bung le ha ni bagra se, abo ye bung bini loge chung nang keha knoi bini loge kroimo pho osubida ya, arpho te bad baki te 13 lokho Tiprasa le bini loge tong ou, abo no nang kha laruh di, khakchang ha.